Peter lekhathot masa, bung 4, chang 1na pat chang 19 chan. Athupi: Pathen lungsetna gouchingpha. Chang 1. Chuti chu ahin, Christa chun tahsa a athohgim jeh chun nangho jong chutobang lungput chun kivon un. Ajeh chu tahsa a thohgimpa chu chonsetna kona kihongdoh hel ahi. Chang 2. Chuti chu ahin, nangho tahsa a naum nalai dingu sungse chun, mihem lungngaichat lama hitalouvin, Pathen lunggot lama nachon joh dingu ahi. Chang 3. Chidang namdang ho lunggot lama chon le tahsa nomsahna lungngaichat, hu, ju neh hat, ju lhang neh, ju khop, thet umtah milim houna a lhah, tumasanga chengse chu phaset tante. Chang 4. Hichenga chu nanghon setna lama amaho chu nachonkhompi tah jeh uva, kidang asah uva nahouset jiu ahi. Chang 5. Ahing le athi thutan dinga kigopa anga chu amahon achonnau asuhtoh a apeh cheh dingu ahi. Chang 6. Hiche na dinga chu athisa ho jah sana kipana thupha chu kiseijah ahitai. Chutia chu amaho mihem dola tahsa a athu u akitana, Pathen dola lhagaova ahinna dingu ahi. Chang 7. Ahinla thil jouse hi abeina ding nikho anaitai. Hiche jeh chun taojingna dingin lungdihpu le lunglim gehchan um jingun. Chang 8. Ima jouse chungvuma gunchu tah in khat le khat kingailut to nalah uva habolun. Ajeh chu ngailutna hin chonset tamtah akhujin ahi. Chang 9. Phunchel louhelin khat le khat kilhunsah ton umun. Chang 10. Amitakip lungsetna thilpeh achan dungjui cheh in, Pathen mi lungsetna got chom chom tamtah gouchingpha ho bangin khat le khat kijento jingin umun. Chang 11. Thuseijah aumle ama chun Pathen thu bou seijin seihen. Chule mijen le a aumle Pathen in apeh thahat dungjuijin jen lehen. Chutia chu thil ima jousea Jesu Christa vanga Pathen vahchoija aum theina dingin, loupina le thuneina thahat tonsot geija ama a ahi. Amen. Athupi: Christian hijeh a hesoh genthei thoh. Chang 12. Ngaite ho, nangho patep dinga nalah uva meija konga chu thil kidang nachung uva hung chu a bangin kidang sa hih un. Chang 13. Nangho Christa hesoh genthei thoh khompi a nahiu bangtah chun kipah jouvin. Chutia chu aloupina hung kilah tengle lungthanop togoma nakipah theina dingun. Chang 14. Nangho Christa min jala housetna chan uva ahile, anunnom nahiuve. Ajeh chu loupina lhagao chule Pathen lhagao chu nachung uva aume. Chang 15. Nalah uva koiman toltha jeh ahim, guchat jeh ahim, khangitlou jeh ahim, midang tohna chunga khutlhah jeh ahimin, hesoh genthei thoh hih hen. Chang 16. Christian hijeh a hesoh genthei thoh gim ma aum vangle, ama chun jachatna nei hih hen. Ahin hiche min chun Pathen choi-an jo hen. Chang 17. Ajeh chu Pathen insunga kipana thu kitan ding chu aphat anaitai. Chule hichu eiho a akipat le Pathen thupha thua nunglou ho kichaina iti tantem. Chang 18. Michonpha bon huhhinga aum ahahsat le, Pathen ngaisah lou miho, Pathen ngaisah lou ho michonse hon hoija amaiju alahdoh dingu hitam? Chang 19. Chuti ahijeh chun Pathen lunglam dola hesoh genthei thohgim ho chun thilpha bolbol uhen. Ama ama lhagao cheh tahsan umtah eisempau khutna kikhum uhen. Peter lekhathot masa bung 4, chang 1na pat chang 19 chan.